Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda sada kemalemen ate tetap sidatken kita i bas Dibata nari, banci denga kita ngorati Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta minggu enda. Malem ateta, Kata Dibata si jadi gelemen man banta pasti akan menuntun kegeluhenta ke arah yang lebih baik lagi. E maka kerina perpulungen kekelengen kami, i bas minggu enda, sipindo tetap gegeh man si mada kegeluhenta. Gelah Kata Dibata enda i bas kita ngangkai ras ndalankenca i bas kegeluhenta kerina, sada gegeh tetap banci sialoken i bas Tuhan nari, sipindo man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, gejapken kiniulinNdu bas geluh kami. Ras la kami lupa ngataken bujur i bas keleng ate ras perkuah ateNdu man kami. Erbelas me enda kami erpalasken kebenaren Kata Tuhan. Pimpin ras pengasup kal kami, salu penampat Kesah Si Badia si nemani kami kerina. I bas Kristus kami ertoto ras erpengendes man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi bahan renungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, erpalasken kitab Nehemia pasal 5 ayat 14 seh ku bas ayat 19. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Kidekah 12 tahun aku jadi gubernur Juda, i bas tahun si pe-20-ken seh tahun si pe-32-ken pemerentahen Raja Artasarses, aku ras kade-kadengku la man pangan si jadi hakku selaku sekalak gubernur. Tiap gubernur si ertugas ope denga aku, ia jadi baban si mberat man jelma si nterem, janah ituntutna 40 duit pirak tiap wari man penukur pangan ras anggur. Suruh-suruhenna pe nindih jelma si nterem. Tapi aku la bage perbahanenku, sebab mbiar aku Dibata. Kerina gegehku kupake lako mpekena tembok e, janah selambar juma pe la lit kubuat man bangku, janah kerinana kalak si erdahin ras aku kusuruh ikut i bas dahin pekena tembok e. Temue si man berenku nakan tetap lit 150 kalak Jahudi ras pengulu-penguluna, tambah-tambah kerina kalak si reh ndahi aku i bas negeri-negeri sekelewet Juda nari. Bengkau si man pekenan tep-tep wari e me sada lembu, enem biri-biri si mejilena ras melala manuk, janah 10 wari sekali kusikapken anggur si mbaru. Tapi kueteh uga beratna tanggungen jelma si nterem, e maka la kubuat belanja si harusna kin jadi sikerajangen gubernur. Cibarendam Kata Dibata si menjadi bahan perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Alu tema si ibereken man banta emkapen, melumbar nambahi kesangapen. Mejuah-juah ras syalom, bage pe dame sejahtera man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas semangat si ibereken Tuhan man banta, ayo, ula kita sitading-tading, siiahken temanta si baba anak jabuta, ikut kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas inganta sekalak-sekalak. Mejuah-juah ras tetap semangat man banta i bas ngikuti PJJ-nta minggu enda. Sada penungkunen i bas kita memasuki perikopta enda, e me kap: Banci nge kita mpermuliaken Dibata arah jabaten ras kiniliten si lit i bas geluhta? Adi guna menjawab penungkunen enda, mis kita ngatakenca, kalak si lit jabaten lit bas ia lupa kacang akan kulitnya. Sope denga lit jabaten e alokenna melala dahin si mehuli si iturikenna man kalak si nterem. Pasti pengalamenta uga kita ngenen pejabat ntah pe lit kalak si memiliki jabaten, antara perubahan kehidupen e teridah kal i bas biak kegeluhenna. Secara doni, secara kasat mata, secara pengetahuanta, boleh-boleh saja kita mbereken tanggapen. Bage ka pe adi lit kiniliten ntah pe lit rejekita lebih yang Tuhan kasih. Kesempatan memiliki apa yang kita miliki di dunia ini, Megati kekelengen kami erbanca manusia e lupa diri akan siapa dirinya. Bagaimana masa lalunya, masa kini yang terjadi dalam hidupnya. Terjadi perubahan yang sangat signifikan terjadi. Mungkin hanya penilaian secara doni. Tapi banci nge kita mpermuliaken Dibata arah jabatenta, arah kinilitenta. Yok, mari belajar kita dari bahan perpulungen jabu-jabuta, dari pengalaman Nehemia, i bas ia ncibalken dirina erguna man kalak si deban. Kita belajar dari pengalaman dan arahan dan sikap kegeluhen Nehemia si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Adi masuk kita ku bas perikopta enda, Nehemia terkenal kalak si erdiate kal. Kalak si kin enda rutang pusuh dan sangat empati sekali terhadap bangsanya si enggo mulih i taneh Babel nari i bas perbudaken, mulih ku kuta kemulihen e me kap Jerusalem. Jadi i jenda sada hal si icidahken Nehemia ketika dia mendengar bagaimana keluh kesah bangsana. Mulih ia ku kuta kemulihen guna banci bangkit dari keterpuruken, labo hal si gampang. Mencoba memperbaiki tembok Jerusalem dibangun kembali ras membangun gerbang kota e bukan hal yang mudah. Bangsa enda rikutken kecibalna mulih ku taneh kemulihen, bangsa-bangsa sekitar si lit i bas Jerusalem e sangat mengolok-olok ntah pe menganggap bangsa Jerusalem enda la ergegeh, bahkan ditertawai keberadaanna. Enda banci sioge mulai dari pasal 1 i bas kitab Nehemia enda seh pasal 2 ras seterusna. Tapi rikutken kecibal si bagenda rupana, lit sekalak si merasa rutang pusuh mpekena kuta kemulihen e, emkap Nehemia. E maka i bas perikopta enda maka muncul dia sebagai sosok si ipercayaken memiliki jabatan i kuta Jehuda. Emkapen erkite-kiteken situasi si enggo berkembang e itehna, dan dia mendengar kabar itu yang mendukakan hatinya, seh maka Nehemia seh kal rawana ngenen situasi si terjadi, terlebih-lebih nandangi para penguasa-penguasa si lit i taneh Juda. Para penguasa-penguasa e, kai kap ndu si lakokenna untuk kepentingan dirina sendiri. Dia bisa meraup keuntungan di atas penderitaan yang tidak layak dia lakukan bagi orang banyak. Teridah para penguasa i bas paksa enda membuat satu peraturan si erbahanca rakyat tertindas, tapi memperkaya para penguasa. Situasi enda me memanggil jiwa Nehemia, amin pe ia juru makan raja i taneh Persia. Ia sangat terganggu jiwana, sangat terbeban, e maka dari penampilan raut wajahna la terbuniken kai si lit bas perukuren Nehemia. Nehemia memiliki keinginan lako banci mulih min lebe ku taneh Juda, mpekena kembali tembok Jerusalem si ndube enggo radas, enggo hancur. Dia memiliki kerinduan untuk memperbaiki Jerusalem. Tapi dalam posisi keberadaanna i bas kerajaan Persia, sebagai mempersiapken makanan raja e, kesempaten enda me ipakena lako banci nuriken isi pusuhna, ras meminta izin dan kesempatan untuk kembali ke Jerusalem. Intina kal i jenda, ketika ia memiliki keinginan untuk memberi diri arah kengasupen, keberaniannya kembali ke Jerusalem. Enda sada kesangapen si tuhuna man Nehemia. Sebab kesempatan enda ipakekenna lako banci membenahi dari nol kembali, membangun tembok Jerusalem. Lang me banci nge la ia mulih ku Jerusalem? I Persia saja ia, tenang kal nge ia bas kerajaan Persia, jadi juru mpesikap nakan raja, tenang kal nge ia. Tapi ketenangen e adina rutang pusuh i bas nari rehna, erkiteken ia mengenal Tuhan, enda la tergengken. E maka i bas paksa enda dia diberikan izin untuk kembali ke Jerusalem, ada di tengah-tengah bangsa Jehuda, mpekena kembali kegeluhen bangsa enda. Perikopta enda nurikensa 12 tahun jabatan sebagai gubernur i taneh Juda. Ini bukan waktu yang singkat. Kai si icidahkenna biak ras uga tanggung jawab ketika dia menjadi gubernur? Banci siidah sada lebe, la ibuatna si jadi hakna sebagai gubernur. La ia memperkaya diri, la ia memberikan kesenangan terhadap dirinya. Tapi hakna enda iberekenna untuk kepentingan kalak si nterem. Selanjutna, i bas ia la ngaloken hakna enda, ia makeken kinilitenna, kengasupenna, lako banci enda menjamu, ngaloken temue si nterem e, si tep-tep wari wajib diberikan jamuan makan si la sitik enda jelmana 150 kalak, bahkan lebih. Enda labo hal gampang. Enggo ka la buatna hakna sebagai gubernur, tapi dia memiliki kemampuan dan keinginan untuk memberikan terbaik bagi orang-orang yang datang kepada dia. Berekenna makanan-makanan si banci menambah kesehatan daging kula, daging, anggur si mejile, pangan si ntabeh. Enda me memerlukan pengorbanan, tapi itu dia lakukan. La ia perhitungan uang keluar amin pe uang masuk dibatasi untuk dia. Enda ia Nehemia. Bage ka pe selanjutna, teridah biak enda ilakoken Nehemia labo untuk mencari pencitraan diri, gelah kalak si deban muji-mujiken ia, gelah kalak si deban meriah akapna rasa. Tapi dasarnya semua yang dia lakukan adalah erkiteken Nehemia erkemalangen man Tuhan. Enda me dasarna erbahanca Nehemia la muat si kin menjadi hakna. Ia berkorban lako banci mereken contoh man para pengikutna ras para kabinetna i bas paksa enda, gelah pemimpin e mbereken diri erguna man kalak si deban, mbereken yang terbaik untuk kesejahteraan orang banyak. Enda contoh teladan si ibereken Nehemia. Jadi arah enda me teridah selaku sekalak pemimpin yang memberi diri untuk kalak si nterem la tanggung-tanggung. La terjeng ia menempatkan dirina ngenca. Hakna e pe la aloken gelah banci ula min enda tertindas kalak si musil e, kalak si nterem e. Si menjadi hakna e banci pergunakan untuk kepentingan orang banyak. Luar biasa kal Nehemia hadir sebagai sosok seorang pemimpin si memiliki tujuan membangun sada kebanggaan nandangi kalak Juda. E maka kembali ka ku bas penungkunen kami si pertama ndai. Banci nge kita mpermuliaken Dibata arah jabatenta ras kinilitenta? Nehemia ngataken, banci. Bagaimana dengan kita i bas paksa si genduari? Adi kita ngerana arah tema enda, e me kapen melumbar nambahi kesangapen. Mungkin adi sinen erpalasken perikopta enda, i jabatenna bage mesera kalak ndaramisa bage, ula kataken mesera, pasti ada di dunia ini. Adi searchingndu kari bas Google ntah ja gia sumberndu si terpercaya ras akurat, melala nge kalak si memiliki jabatan memberi diri untuk kepentingan orang banyak. Melala kang kalak labo mengeruk keuntungan dalam posisi ketika lit jabatenna. E maka kita pe erpalasken kata Dibata enda melumbar nambahi kesangapen. Yeremia peduli memberi diri, la alokenna hakna, sangap kal akapna banci nampati kalak Jehuda, sangap kal akapna i bas kegeluhenna banci denga ibereken kesempaten arah kerajaan Persia untuk pulang ke kampung halamannya, mbereken diri lako nampati bangsana, sangap kal akapna. Bagaimana dengan kita perpulungen ni Tuhan? Mejungut denga nge pusuhta adina ibereken kesempaten man banta arah jabaten, arah kinilitenta lako banci kita nampati kalak si deban. Roh diakonia GBKP, uga makana sangapen mere asang ngalo e la terjeng babah ngenca, tapi enggo menjadi jiwa warga GBKP. Enggo menjadi orat geluhta, sangap kal siakap adi banci kita mere, sangap kal siakap adi banci kita nampati kalak si deban. Ula sipikirken enda adi nampati ningen e mengurangi, erbahanca berat kal siakap mereken man kalak si memerluken. Dua tiga kali oke lah, tapi adi berpuluh-puluh tahun kal man sampaten kerina manusia, lit kalak ngatakensa lo tersirai laut ah. Elah kerina kalak man sampaten, ukurkenlah banta ninta. Adi lit niatta nampati kalak si deban, kesangapen geluhta, labo bas ulihta nari maka kita sangap, tapi kesangapen kegeluhenta e tetap bas Dibata nari. Nehemia sudah ngerasaken i bas kegeluhenna. Banci ia erguna man kalak si deban erkiteken ia erkemalangen man Tuhan. Kita bisa memberi diri nampati kalak si deban, sangap siakap lako banci meringankan beban orang lain erkiteken kai? Segala sesuatu yang kita miliki bukan bersumber dari apa yang kita peroleh dari penghasilan kita, tapi bersumber dari Tuhan. Banci kita melumbar nampati kalak si deban, karena ini adalah bagian daripada kehidupan perbuatan kalak si erkemalangen man Tuhan. E maka, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta, lit dua si menjadi diskusinta. Nomor sada, turiken pengalamenta i bas mere tapi la kekurangen. Pasti melala e, enggo sigejapken. Melumbar kita mere nampati teman-temanta ise si man sampaten, asa si lit bas kita maka si banci sibereken. Pasti kita tidak pernah kekurangen. Sebab mere e adi la lit bas kita labo banci sibereken. Janah perlu sigarisbawahi, mere e labo erkiteken lebih bas kita maka sibereken man kalak si deban. Adi lebih ningen katawari pe kita labo lebih. Sebab nggeluh i bas Tuhan, tidak kekurangen, tidak berkelebihan, tapi cukup. I bas kecukupen si lit bas kita, apa yang kita miliki, kita bisa berbagi dengan orang lain. Enda me ituntut ras ibabai kita. E makana i bas kita enda mere, pasti pengalamenta banyak orang yang akan menyaksikan tidak pernah kekurangan. Itu kita aminkan. Nomor dua, kai si harus silakoken adi kita ngaloken kesangapen subuk jabaten ntah pe buatenta? Si harus silakoken emkapen subuk lit kesempaten kita memperoleh jabaten ntah pe buatenta lit. Contohlah Nehemia. Dia tidak pernah lupa diri, dia tidak mempergunakan aji mumpung memperbayak bana, tapi si ilakoken i jenda emkapen, ula salah gunaken kesempaten e. Pakailah kesempaten e ermulia Dibata i bas pengkebet geluhta ras perbahanenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, tetap semangat perpulungen kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan, persingetNdu arah Kata Dibata enda. Tambahi semangat kami, lebih berarti kami menempatken sada kesangapen geluh ntah pe jabaten si lit i bas kami. Pengasup kami, mpermuliaken Kam, arah perbahanen kami ras biak empati kami nandangi kalak si deban. Bujur Tuhan, i bas Kristus, kuhindu kerina si memperlengkapi kami guna ngelakoken KataNdu enda. Amin.